Johar ge hagen misiko, tising nen vlog re abu bu leliya Tata College riya Mage porob. Abue Ho samaj re chilke Mage porob ko manatinge, ina nen vlog re riti riwaj ente susung bu leliya. Munui te chalao tana abue nen parampara Mage porob riya. Abu kabu raing ya mente tising nen vlog re abu chilke Mage porob re ko bungaya ente chilke susung ko susunge nen Mage porob abu disum Chaibasa re. Na bu lele tana Tata College re diuri bungaya tana Desawali sthan re. Na bu lele tana Tata College student ko dama ko ru tane ente mage ho ko mage tane. Abue Mage porob re nen parampara mena chi abu kabu mage re Desawali ka ara asawa. Ina mente bungai ten sim ek danao ka ajomiya. Na bungai tani sim chawali jom kida, ina mente na Desawali bali ko emai tane. Desawali ko rasai lagid esuk ko susung tane. Na huding sim ko bungai tane teri lagid. Na diuri bunga kete sina otna. Na bu lel keda Tata College Mage Porob riya riti riwaj ko, chilke ko bonga ko bonga keda nen Mage Porob re. Ayar pa bu leliya chilke ko susung kina nen Mage Porob Tata College Chaibasa re. इसके साथ साथ अखिलेश सुमरे जी, इसके साथ साथ आमंत्रित करते हैं पूर्व अधिपति श्री गुरु गंगरे जी, आप सभी से। Tata College ren Principal Doctor E.C. Das sir tikin, akin ayojan samiti pahte swagat kin tine. Ano, abu jo okon porob bu manatin tine, sabin bu dana, chi Adivasi, abu jo prakritik ren pujari ko, ano nen prakriti lote abu esu pure tonol mena. Dan bu nina abu srishti riya porob, srishti lo judaw kana, manaw sirjan chilkete hobaena, ena lo judaw kana. Na bajar talare esu pure ho ko Delhi, Bombay ko seno ena. To kako nen porob punai ko koringe tena. Iya bajar talare na okon ko bu huju kene, college re padhaw padhaw te, ho kaji ho bu ringe tena, porob punai ho bu ringe tena. Mendo nen kolan disum chi Tata College nen porob punai ka ringe chi tene. Choki nen re abu Ho vibhag ho mena, nen vibhag re en vishay sambandhi riya padhai hoba tena, en riya syllabus re nima nen porob punai riya jaga re hoba tena. Ano, aling nina sandesh bu ema bu tene aling, chi nen porob punai ko, nen susung durung ko, alo chabu bagai, ano, abu okon lagid bu ninta bu hostel kore ninta bu, china lagid bu padhaw tena, ina ko, ako guardian ko, abu guardian ko ninta ol padhaw lagid ko bu, ina ko bu lekete ol padhaw tan lo, abu sanskriti bachaw te, uru ke, mar esu pure pure, nen porob punai, porob lagid, esu shubhkamna ling babu tena do bise, sabin ko johar. ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱮ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱜᱟᱨᱡᱮᱱ ᱥᱣᱚᱨᱩᱯ ᱴᱟᱴᱟ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱯᱨᱟᱪᱟᱨᱭᱚ ᱦᱢᱟᱨᱮ ᱵᱤᱪ ᱢᱮ ᱩᱱᱠᱚ ᱥᱣᱟᱜᱚᱛ ᱠᱟᱨᱱᱮ ᱠᱮ ᱞᱤᱭᱮ ᱵᱟᱪᱪᱟ ᱚᱨ ᱦᱢᱟᱨᱮ ᱜᱟᱨᱡᱮᱱ ᱥᱣᱚᱨᱩᱯ ᱥᱨᱤ ᱥᱚᱝᱠᱚᱞᱯ ᱫᱟᱫᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱨ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱟᱪᱪᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱟᱜᱮ ᱵᱷᱤᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱥᱣᱟᱜᱚᱛ᱾ ᱱᱮᱱ vlog ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱞᱮᱞ ᱠᱮᱰᱟ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱴᱟᱴᱟ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱢᱟᱜᱮ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱮᱰᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱥᱩᱥᱟᱹᱝ ᱠᱚ ᱥᱩᱥᱟᱹᱝ ᱠᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱠᱮ ᱯᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱰᱟ ᱱᱮᱱ ᱢᱟᱜᱮ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ vlog ᱨᱮ? ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱡᱤᱧ ᱯᱮ comment ᱨᱮ, ᱟᱯᱮ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱯᱮ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱰᱟ ᱱᱮᱱ vlog ᱞᱮᱞ ᱠᱮᱛᱮ, ᱮᱱᱫᱚ like ᱮᱱᱛᱮ share ᱤᱰᱮ ᱯᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚᱞᱚ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱧ ᱯᱟᱛᱮ ᱡᱟᱱ ᱜᱟᱞᱛᱤ ᱦᱩᱵᱟᱭᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱧ ᱢᱟᱯ ᱛᱟᱹᱧ ᱯᱮ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱧᱟᱜ channel DX Fire Production ᱟᱯᱮ subscribe ᱯᱮ᱾ ᱱᱮᱱ channel ᱨᱮ ᱱᱤᱠᱟᱜᱮ ᱟᱵᱩᱮ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱫᱩᱨᱮᱝ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱸᱫᱤ ᱠᱚ ᱞᱮᱞ ᱛᱮᱯᱮ ᱵᱤᱴᱟᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱠᱚ᱾ I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one.